Кавказа с незапамятных времён. Лежит страна, страна вайнахов, сватьёв. Пою я песню о родине отцов. Про удаль молодцев пою я вновь и вновь. Пусть плачут камни, не умеем плакать мы. Мы люди гор, мы чеченцы. Злой рок заставил нас покинуть край родной. Хотел увидеть нас с поникшей головой. Ни холод гола, Сибирь не страшен нам. Сквозь все преграды мы прошли. Пусть плачут камни, не умеем плакать мы. Мы люди гор, мы чеченцы. Страна вайнахов, закон твой суров, но прям. За честь свою, за око глаз и кровь за кровь. Кинжал наш брат, а быстрый конь наш верный друг. Иди вперёд, смотри вперёд, мужчиной будь. Мы люди гор, страну вайнахов славим мы. Салам алейкум, с приветом к вам мы, чеченцы. Пусть плачут камни, не умеем плакать мы. Мы люди гор, мы чеченцы. Цхьацца и шира иллеш вай хьалха язйина болу Ибрагим, Хас-Мухьаммад, и иллеш, они до сих пор ещё актуальны. ХӀорш хӀара илли язйина цара в 70-х годах, 70-х годов илли ду хӀара. ТӀаккха ахьа любойниг цара хьаэцна, ахьа дӀааьллачу хенахь тахана долчу теман актуальный хуьлуш ду, хӀорш дуй. ТӀаккха иза айса язйина хуьлуьйтур дара ас, но ас язйина дац иза. Бакъдерг дийцича, Хас-Мухьаммадан дуй те аьлла хеташ ву со иза. Ну, в основном дона, и иллиша гитарица бен локхуш а ца карадо хьуна. Ткъа гой хьуна, пондарца локхуш йина суна ца хезна, со с 5 лет дона гитара локхуш ву, жима волуш дуьйна схьа иштта корматаллаш хилла ву со, да, тхан деваша цара иштта гойтуш а. Правда, бакъдерг, в третьем классе уже ас царна аккордаш гойтура, я превзошёл уже. Цундела, короче, оцу хенахь, со жима волуш хенахь суна хезна долу иллиш тӀехь, я их слушал, ткъа церан музыка хӀума хазахетара суна, ткъа цара хӀун дуьйцу а ца хаьара суна, гӀазкхийн мотт ца хууш дуй, тӀаккха воккхавелча цара хӀун дуьйцу а хууш, хьажахь, и дан ма дара олий, дац, иштта цхьа карладоккхий. Иштта иллиш ду-кх уьш дона, уьш ша гитарица бен дукха хьолахь волуш а ца хуьлу, и патриотический агӀо оха гитарица постоянно лаьттана ю-кх вай, цхьа жима возродить яйла, кхунах цхьа пайда хӀума а хилла, тхох бахьана хоьттина цунах, хӀума хилча, да, цунах цхьа боккха кхиам хетар болуш, иштта оцу хьолехь, короче, каро-кх суна со. Цхьа, как цхьа профессионально хӀара ду аьлла, цу тӀехь болх бина вац со. Бакъ, всё легко давалось, хӀинца кхин баш гена даьлла хӀума ца хаьа, хӀинца вайна хууш дерг дуй, сайна хууш дерг, иза цхьа легко давалось дуй. Слух жима волуш дуьйна схьа и хилар хир дуй, я царна юкъахь. Вообще у нас семья творческая полностью. ТӀаккха цунна акцент йина воцуш со школехь волуш, дика деш ву, отличник волу со тӀаккха. Медалист волуш тӀаккха вахана, цул тӀаьхьа шиъ высшее образование ю тӀаккха. Мэрехь болх бина ас иттех шарахь вай, мэрии Грозного. ТӀаккха иштта последнее место работы кхуза тхайн районехь, начальник отдела культуры болх бира ас жима. ТӀаккха дукха хьолахь со иштта оцу балхаш тӀе иштта гӀиртина волуш, хӀокхунна тӀе цхьа хӀара ю аьлла цхьа акцент йина вац со. ТӀаккха иштта на сегодняшний день я иштта оказался, иштта жима мукъа висина со. ТӀаккха, чтобы не бить баклуши, олий цунах, на цхьа жима правильное русло, цхьа в общественном полезном плане хӀара сайн хууш йолу корматалла дона, сайн болу накъостий уьш а сайца а дона, цхьана агӀор цу тӀе а балийна, иштта и далур дацара техьа бохуш дац, иштта и хьал ду-кх. Живи, живи, мой друг, всегда. Не забывая никогда, что родина твоя Чечня. Живи ей преданность храня. Из века в век здесь мужество и честь ценились выше всех земных высот. И доблесть побеждает зло и лесть, и гордость в сердце каждого живёт. Гитарица долуш долу хьал муха ду аьлча, вайна хьалха а, хьалха тӀемаш болуш хенахь, постоянно цхьа в плане патриотического воспитания молодёжи дона, йоккха мощный инструмент дона, герз хилла ду, гитара ду дона. Вспомним вот этих старых бардов, ду и Хас-Мухьаммад, кхин верг. Но на данном этапе дона вай тӀом хӀума дӀаяьлла, призывы, короче, к войне, да, сийна цӀе ялахьара оцу Россия бохуш йолу мода дӀаяьлла вайна, короче, ду иза. Хьалха ма яза а йой дона, эшар лакха а лукхий, илли ала а волий дона, илли. Эр ду вай, илли ала деза. Илли хьалха дона ала а волий, цхьа узком кругу иштта дӀадоьрзуш лаьттара, хӀинца социальный сеть ю вайн, ахь дона цхьанхьа лекха долу илли а лап а волий, дӀасайдолу. ТӀаккха в этой связи мелла а сайн репертуар хӀума а, иштта в плане патриотического воспитания молодёжи хуьлий, я в плане любви к родине хуьлий, иштта мелла а в этой части дона упорядочить деш, иштта и болх дона, по дагадеана, иштта хӀара илли а яздинера аса хӀара. Через этот инструмент вайш долуш долу дона цхьа Ӏадат, цхьа гӀиллакх, я безамах лаьцна илли царна, оцу йоӀаца и безам хӀума болуш хенахь, цуьнца шен йолуш йолу юкъаметтиг цо муха нисъян еза. Оцу гитарица локхуш долу илли царна дӀа а аьлла, цунах цхьа хӀума оцу кегийрхоша хьаэцча хенахь, иза пайда бу аьлла хета суна. Любой хӀума вай нохчий дона, муха дона аьлчи, хӀайтта аьлла, яххьий, юьххьий йолуш йолу агӀо ахь затронуть ма йинехь, нохчий ара а волий, лата а лета, хӀуъа а до. ТӀаккха тӀом хӀума а дона, и хан хилла-кх вайна, цу хенахь дона, и хан хилла. ТӀаккха со жима волуш хенахь цхьа разный дӀабе йоцуш сайн мукъам хазбелча, хазбелла йолу эшар дона, илли дона, мукъам хазбелла долу илли ала а волуш иштта лаьттара сайн. Если нам удастся прививать любовь молодёжи дона, вай нохчий фольклор, нохчий гӀиллакх, оьздангаллех лаьцна долу илли, цунах пайда хир бу аьлла хета суна, в этом плане гитари онда ницкъ бу аьлла хета суна. Да. Цхьаболчара цхьана а роль, вукхара а роль, но тем не менее, дона, ни для кого не секрет, что энная масса нашего населения в области истории первый церан хуьлуш йолу познаниеш из тех песен Хас-Мухьаммади вай история лаьцна йолу дукха-м про Гуниб, про это, цунах, историях дона. Например, со вуьйцу ас юьхьанца суна оцу эшарш тӀерани, оцу иллиш тӀерани дона хиъна суна оцу в этом направлении вай исторический хилла йолу цхьа событиш. Но потом я, конечно, изучал их и в университете, и вот так. ТӀаккха иштта ахь цхьа болх беш хилча, цхьа направленного действия хӀара хӀума лелийча, дика хир дара вай, бакъахь хир дара олий, сайн накъосташка а, цаьрга а иштта олу ас хӀинца. Соьга иштта хӀара воккханиг ву тхан олий, ас олу, со къано гӀерташ ду шу олий. Да, иштта, тем не менее, дона, иштта цхьа вовший дагадовлуш, вовший дуьйцуш, да, иштта сайна хетарг ас цаьрга олуш, да, хӀинца ас хӀинца дийцина долуш долу хӀума, ас хӀинца хӀокху республикехь гитара локхуш болу, илли волуш болу кӀенташка ас дийцича, цара и къобал до, царна хазахета и, цара иштта подхватить до сайн гӀуллакх. Ткъа хӀинца тӀаьхьарлечу хенахь со стенна ойла еш вара аьлча, хӀара болх-м, да, действительно, в социальных сетях беш бу илли дона, яздеш, кхидеш, тӀаккха цхьа ца догӀуш долу, цхьа готтар, цхьа вольного стиля йолуш йолу публикаци хӀума а молодёжо йича хенахь, оха обязательно дона дов дой, хӀара иштта мегар дац, олий хьехар дой дац дона, Дала мукъалахь. Вай кегийрхоша уггар диканаш бу ас. Я всегда говорю, наша молодёжь самая лучшая. ТӀаккха массара а дона, ахь кхечу агӀор, ахь дӀааьлча хенахь, оцу сохьта хьа а лоцу, сразу дона шайга аьлларг дан а ду. Ӏимране илли ду. ТӀаккха хӀинца суна кхин а хӀун аьлла хета хьуна аьлча, вай шира цхьа пондарца иштта хьалхе аьлла долу иллиш дуй, ахь яхьа-яхьана гитарица ахь илли дӀа ма аьллинехь, массара подхватить дой, даже дона вай артисташа, шай дона профессионалаша, цара кечдой, цара ала долой илли. ТӀаккха тем самым суна цхьа определённую лепту в развитие культуры нашего народа йойтехь олий хета суна дуй, ахь шира илли хьа а даьккхина дича, Ӏимране иллиш ма Дала гечдойла цунна, цуьнан иш вообще чӀогӀа ма дай цуьнан иллиш. Иштта цхьа илли дара ас цуьнан шира. Вай латта дадина стигланаш елхош, сакъина доьлхуш дуьне туьйш дац. Хьо бахьанехь безам гушшехь даккхилхаш, хьан бӀаьргех болуш хин тӀе Донбасс. Ма кӀеззиг хилла къинхетам хьоьца, ма кӀеззиг хилла хьан бала соьца, хьо езарг хьуна везаш ца хилча, хьо хьан йисир ю некъах дилча. Вай вовший довзарна бехке со хиллехь, амма вай къастарна бехке хьо ю. Сан безам даима бекар бу иллехь, ахь йина харцо хьо хьаьрчар ю. Хьо хила дехьа ю со сехьа лаьтта, вовшашна тӀе вай кхачалур дац. Ас диллина тӀай ахь айхьа аьтта, амма ахь динчух хьо кхетар яц. Ма кӀеззиг хилла къинхетам хьоьца, ма кӀеззиг хилла хьан бала соьца, хьо езарг хьуна везаш ца хилча, хьо хьан йисир ю некъах дилча. Вай вовший довзарна бехке со хиллехь, амма вай къастарна бехке хьо ю. Сан безам даима бекар бу иллехь, ахь йина харцо хьо хьаьрчар ю. Иштта илли дан Ӏимране. ХӀара со боцуш мичча метте дӀакхаьччи, боне тӀе кхаьчча, юха суна тӀаьхьа хьакхочуш бу хӀара дуй, кхин тӀаьхьара кхин бала а ца баьлла. ХӀара гитара кхин тӀаьхьара бала а ца баьлла, иштта хӀара тӀе а лаьцна дац тхуна. Иштта хӀинца беш болу болх, иштта цхьа рогӀе берзина Ӏаш ву со. ТӀаьхьара мукъале ца болар, дӀабаккхун лелабо мукъале ца волар, цкъа тӀаьхьара ца болу. Гитара, хулиган бохуш. Типа такого, дуй, цхьа стереотип ю вай кхоллаелла цхьайолчу меттехь. Ну, я с этим никогда не соглашусь, не соглашался. Ас бах со в течение, там, 10 лет, со мэрехь болх беш волчу хенахь, мало кто знал, что я играю на гитаре. Только узкий круг. ТӀаккха со ала гӀертарг хӀун ду аьлча, ахь даиманна дац тхуна цунах цхьа паспорт дой, ша долу хӀара дуьне, ша де гитара ду аьлла лела ма ца бахий цхьа цхьаммо. Если в творческом плане ребёнок развивается, то он во всех других сферах будет преуспевать, иштта аьлла хета суна. Чекхъяла, чекхъяла, хӀай Ӏаьржа буьйса, хӀовсам хьо яхъели бӀешарал суна. ГӀелделла сан даг ца хӀунда кхуьйсу, гӀайгӀано и лаьцна къасте хьуна. Доьхначу сан даг ца хӀунда кхуьйсу, гӀайгӀано и лаьцна къасте хьуна. Наоборот, датина адам датича, стиглара сирла чу седа Пример, иштта нохчий шира илли гитарица алалокх. ТӀаккха гитарица аьллачу хенахь гӀаппале подхватить дой молодёжь, вот царна лаьий ала, царна хазлой. ТӀаккха цара они пытаются дона, амма творческое развитие в плане дона вай культури царна, иштта олий хета. Даймехкан мах буста дуьнен чохь хӀума дац. И тесна лелаш верг тӀам байна хьоза. Шен къоман ирсах бен къонах чуьра ирс ма дац. Эхийла вай кӀентий барт болуш оза. Эхийла вай кӀентий ала дош долуш. Верзийла вай кӀентий.